Ešte predtým, než začneme, chcem vám oznámiť, že ak si s nami chcete zahrať roleplay, v popise videa nájdete odkaz na náš Discord server Nexus RP. Daj spodom na to oso. Oso také. Jo, kamo, som rád, že som teda s omylom išiel do protismeru. Mám vizuál bielý Mercedes. Aha, píča je kunda. Jo, to je ten mladaný, to je ten Jirka. Ty vole, já už to asi balem. Dostal 5 skoro. Jede tou polní cestou. Tam, dobrý. No dobrý, kdy... Pokračujeme okolo, jo. Do deti. Kamo, obiď ma. Jo, idem. Kudy jel? Já jdu tady. Kamo, to už neviem. No. Havária, jedem na haváriu. Ta havária je u Javelry. Dám to za RP to všedu. No. Jo, idem, je to sice ďaleko, ale idem. No, ty vole, pozor, je dobrý. No, vidíš to? No, dobrý. Čekej, já se teď promluvím s tím. Potřebujeme zablokovat perimeter. Blokujeme perimeter, moment. No. Ještě pro jistotu. Ty vole, dvakrát, víš jak tě unesl na tu vilu? No. To dám radši nestovky, kdyby nahoru. To si ty, že? Co? Jo, já jsem tě zachránil, já jsem bůh světa. Moja pusinku. Kamo, já jsem tě dostal zachránil. Hoši, toto si nechajte na izbu, jo? My tě dali někam do vody, ale víš, Tak tohle, kam toho musím a jeli hned pryč. No. Kam zmizely ty auta? Aj ano, hej, ty jsi zo strechy strieľal. Já jsem, ne, počkej, Tady už nic tam byl není. ještě jeden tým. Mám to klip týhala. Ze střechy. A reska. A ty taky měli střílet, ale... Respondem na adresku. Si viem, kto to urobil. Čierne auto, pokračujeme smer tuning shop od spodnej cesty. Jo. Hodilo ma to do driftu bez vizuálu. Jedu tam. Naposledy bol videný pri tuning garážach. Jaký, že má celý auto. Počkej. To je nějaké čierne, já nevím, on byl daleko už. Hoši, jsem tady u Aresky. Je tady nějaký dům, který je úplně zablokovaný, hoši. A typ vozidla jako sedan, kombík, vagón. Nevím, on byl strašně daleko, kamo, já jsem len viděl, že je čierne. Dobré. Okay. Clothing store, mám vizuál na vozidlo. Je to čierny Mercedes. Hned, jenom si potřebuji dotankovat. Mám strašně málo. Mám jenom 8,5. Já toho typka poznám. Nie! Zdrhlo? Nie! Kamo, ja som omylom vyliezol na to. No dobré, naháňam to teraz. Pokračujeme v protismete diaľnica od
nic já, neudělal, ne, len jsem viděl, jak si vykradol on. Ale BTV tohto typka jsem viděl už aj včera. My jsme ho včera tiež mali. A tiež toto tvrdil, že nic neudělal. Ne, iba na bodycamu mám, jak týpek vychádza z clothingu, jak ho vykradol a potom utekal policii. Ne, nic si neurobil. Plus ještě non-RP za 4 lampy, jo, to je nič. Prosím ťa, môžeš mi zohnať nejakého admina? Počkej, Okay. jo, počkej, ja si ho idem nájsť niekde, lebo ja s ním musím ísť do kolu tiež. Sme na PDčku vo vysluchovke. Ale jsou admina, to je asi jedno. Klik jsem tu. No, tento týpek. My už sme ho včera riešili, včera tiež mal nejaké priestupky, ale to sme nemali na kamere, takže som to neriešil. Ale toto máme už na bodycamu obidvaja. Někdo Čo tady urobil? hází flashbacky. Čo Ale urobil? Čo urobil v podstate, ja som videl ako vykradal clothing, tým pádom som tam prišiel, išiel som ho zatknúť. Typek mi následne zdrhol, tým pádom sme pokračovali až pri banku, kde mi pomohol kolega a pri Javelerku sme ho zatkli a postupom, jak sme ho naháňali, tak zatázil 4 lampy a jeden strom a na nič nejakým spôsobom nereagoval, tým pádom to je porušenie admin pravidel. A ako policajti, tak tam má priestupky, ako je v podstate vykradnutie clothingu. Čo? Dobré. No, bylo to úkolu, teda úkolejí. Použil jsem 3 varovný výstřely, ale furt utíkal. Pak mu došla stamina, tak kolega. Dáš tomu to čau, prosím čeky. Nech ma pustí a rozstřílám ho. Kde seš? PDčko. Vnútri. Raška fer debilný, ho rozstřílám, keď ma pustí. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, James Carter a dobrý den, Fryer, počkej, Fryer Demon, dobrý den. Dobrý, Dobrý. Hej, James, ano. šlape ti tata, ten Discord. Jo, prečo by mi nemal... Jo, myslíš, jo, firma? V podstate asi už 8 typci chceli sa zamestnať, ale zatiaľ som nemal žiadnu objednávku. Čiže to trošku blbé. No, ale to... Já budu potřebovat ochranu, pak. Jo, dobre, tak si ma objednaj si ma. A typek to livol hinten predtým. Nerivol. Aha, livol? Hej, no tak v podstate prečítaj si všetko, čo máš potom na Discorde a jo, a môžeš. Jirka, na koho? Hoši, mám tu divnú činnosť pri Aresu, je tu Bugatti tmavozelené a je tu opaskované čierne Lambo. Jo, kámo, tu týpek robí službu, umývanie aut. Tu hasič umýva auta, ty kokos, to je cool. 2000, kámo, tak to je dobrý hej. Malý plat. 2000 dávaj. 2000, čo? Kámo, to je mega cool třeba. Idem trhnúť.